Вӑрман хуҫалӑхӗн федераци агентствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх кӑҫал ҫӗршывра 950 пин ытла гектар ҫинче йывӑҫ лартса хӑварнӑ. Ку вӑл палӑртнин 96 проценчӗ. Вӑрмансене упраса хӑварас ӗҫе экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн туса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре те ку тӗлӗшӗпе сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Йӗпреҫри вӑрман хуҫалӑхӗнче пулса курчӗ. Вӑрман хуҫалӑхӗнче халӗ хӗрӳ тапхӑр. Лӑсӑллӑ йывӑҫсен йӗкелӗсене пуҫтармалла. Ӗҫӗ кӑткӑс, хӑвӑрт пулмасть. Ҫӳллӗ хыр чӑрӑш турачӗсем патне кармашса ҫитме ансат мар. Пӗрле пусма, ҫекӗл илсе ҫӳреме тивет. Тӑватӑ кило вӑрӑ хатӗрлеме 250 кило йӗкел пухмалла. Канашри вӑрман хуҫалӑхӗнче ҫакна ҫӗнӗ техника пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Ӑна кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче кӳрсе килнӗ. Укҫа-тенке республика хыснинчен уйӑрнӑ. Халӗ йӗкел пуҫтарма самай ансатрах. Ҫутҫанталӑк министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑрман хуҫалӑхӗсене ҫӗнӗ техникӑпа пуянлатсах пырӗҫ. Районсенче пухнӑ йӗкеле Йӗпреҫри вӑрман хуҫалӑхӗнче йышӑнаҫҫӗ. Кунта мӗнпур республика валли вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи кун пуҫтарӑннӑ йӗкелсем пирӗн вуннӑ тонн. Эпир уже типӗтме пуҫларӑмӑр. Кайран извлекать тусан вӗсене эпир пуҫтарса анализм парса сертификатсем илсе мӗне склада хуратпӑр. Пӗтӗмпе кӑҫал 153 кило лӑсӑллӑ йывӑҫ вӑрлӑхӗ янтӑлама палӑртнӑ. Йӗкелсене малтан ятарлӑ параппана вырнаҫтарса ҫулҫӑпа ҫӳп-ҫапран тасатаҫҫӗ. Унтан тин ещӗксене тултарса типӗтмелли шкафа вырнаҫтараҫҫӗ. Сывлӑш температури унта ҫирӗмрен пуҫласа 40 градус таран. Типӗ мунчара йӗкелсем уҫӑлаҫҫӗ. Вӑррисене пуҫтарса илме вӗсене каллех параппан витӗр кӑлараҫҫӗ. Ҫакӑнпа та вӗҫленмест. Акмалли материала марганец шӗвекӗнче ислетеҫҫӗ. Ҫакӑ бактерисене пӗтерме пулӑшать. Ҫакӑн хыҫҫӑн тин ӑна типӗтсе аласа кӑлараҫҫӗ. Усӑ курнӑ йӗкелсене те кӑларса пӑрахмаҫҫӗ. Вӗсем кӑмака хутма вырӑнлӑ. Пирӗн ҫичӗ-сакӑр тӑхӑр района килет кунта. Вот вӗсене пӗтӗм эпир ҫакӑн пек ӗҫлесе веҫех кӑларса тӑватпӑр, паратпӑр. Хатӗр вӑрлӑха ятарлӑ савӑта тултарса упрама лартаҫҫӗ, нӳрӗлӗхне тӗрӗслесе тӑма шала кобальт хутне хураҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗр кӗленче савӑта вунӑ килона яхӑн вӑрлӑх вырнаҫать. Ку вӑл ҫичҫӗр сакӑрҫӗр пулас йывӑҫ. Ӑна ҫитес ҫуркунне ҫӗр ҫине пӑрахса хӑварӗҫ. Вӑрман ҫитӗнтересси час пулакан ӗҫ мар. Паян лартса хӑварнӑ хунава аталанса вӑй илме нумай вӑхӑт кирлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Надежда Александрова, Михаил Солин.